Kunagi väga-väga ammu tekkis lilledel vaidlus selle üle, kes neist on kõige ilusam, kõige erilisem ja kõige armastatum inimeste ja haldjate poolt. Vaidlus kestis kaua, kuna kõik lilled soovisid olla ilusaimad ja armastatuimad. Lõpuks jõuti otsusele, et vaidluse lõpetab metsakuningriigi haldjas Pääsu. Haldjas Pääsu otsustas saata lillede juurde oma kaaskonnast üllaima ja lahkeima vaimu, väikese lillehaldja, et lahendada tekkinud vaidlus ja anda ühele lillele tiitel kõige kaunim õis maailmas. Väike lillehaldjas vaevas kaua pead, kuidas küll välja selgitada, kes tuhandetest kaunitest õitest seda tiitlit väärt on. Ta otsustas küsida igalt lillelt ühe küsimuse. Väike haldjas valmistus selleks teekonnaks kaua. Teades, et see võib pikaks ja raskeks osutuda, kuna kauneid lilli on ju maailmas väga-väga palju. Kergel sammul hõljus ta 3 päeva sügavas metsas oksalt oksale, kordagi puhkamata, otsides õit, keda kõnetada. Tantsides sattus lillehaldjas maha jäetud kuningriiki, mida ümbritsesid metsistunud roosid. Esimene lill, keda haldjas kõnetas, oli roos. Kus elaksid sa kõige meelsamini? Ma roniksin üles mööda lossi müüre, vastas roos. Kuningad ja kuningannad läheksid iga päev minust mööda ja hüüaksid vaimustusest näes minu ilu ja tundes minu lõhna. Väike haldjas tänas vastuse eest ja eemaldus kurvalt roosist. 1000 tuulesaatel liugles ta mööda käänulisi teid ja mägiseid maid, kuni ta märkas värvi kirevat tulbipõldu. Haldjas lendas tehes õhus kukkerpalle ning peatus tulpide juures. Kus elaksid sa kõige meelsamini? Küsis haldjas tulbilt. Oh, ma sooviksin elada niisuguses aias, kus iga päev käib 1000 inimesi ja nad saaksid imetleda minu suurepäraseid värve ja seda, kui sirgelt ma seisan, vastas tulp. Ei jäänud haldjas ka tulbi vastusega rahule. Ta lehvitas lillele ja läks kurvalt edasi. Tee viis haldja paksu kuusemetsa. Seal leidis ta 1000 väikest lillakat suud, mis rippusid peenikeste varte otsas. Need oivaliselt lõhnavad suud olid kannikesed. Mesilased suudlesid neid oma mesiste huultega. Lillehaldjas viskus maha, et imetleda mesilaste töökust. Ja siis ta küsis kannikestelt. Kus elaksite teie kõige meelsamini? Oh, ütlesid kannikesed vaikselt. Meile meeldib siin suurte puude varjus, kus mitte keegi meid ei näe. Puude võrad kaitsevad meid ereda päikese eest, nii et meie oivaline värv püsib ikka värske. Väike haldjas tänas kannikesi ja asus uuesti teele otsima kõige kaunimat lille. Ta esitas oma küsimuse tiigerliiljale, kes oli metsik ja raevukas. Liilja uhkustas oma kaunite tolmlevate tundlatega ja vänge lõhnaga. Kas sa ka tead, et tänu meile lõhnab kogu kuningriigi õrnem sugu nii imeliselt? Lillehaldjas ei suutnud taluda tiigerliilja uhkustamist. Ta tundis, kuidas lille vänge lõhn pani ta pea pööritama. Ta kukkus nõrkenult rohulibledele. Möödus päev ja veel teinegi. Rohulibled kosutasid kaste piiskadega lillehaljat, et ta saaks oma rännakut jätkata. Aasalt tõustes haldja preili ringutas ja sirutas oma armsaid jalakesi.
Ta tänas rohuliblesid ja liugles suure ümmarguse päikest meenutava kera poole. Pikalt põrnitsedes sai ta lõpuks aru, et tegemist on hoopis päevalillega. Kus elaksid sa kõige meelsamini? Küsis lille haldjas. Aga päevalill ei vaevunud talle vastama, kuna kõik, mida ta soovis, oli end vaid päikese käes soojendada ja üha enam soojendada. Oo jaa, päevalilled on tõeliselt suured ja kaunid kui päikesed, kuid nende eneseimetlus ei vääri kõige kaunima lille tiitlit, mõtles lille haldjas. Haldjakese rännak oli kestnud juba 6 päeva ja 6 ööd. Lootus leida kauni mõis maailmas ei olnud temas kustunud. Nädala 7. päeval jõudis haldjas pühapäevamaale. Ta kohtus seal Paulaga, pühapäeva Paulaga. Neil oli koos lõbus. Möödunud 6 päevale mõeldes arvas lille haldjas, et ta on väikese puhkuse välja teeninud. Nad hüplesid koos Paulaga allika äärde selle vulinat kuulama. Lesides, allika vulinat kuulates ja öö läbi teineteise rõõmsat seltsi nautides, soovis haldjapiiga, et ta võiks kõik päevad Paulaga koos olla. Aga pühapäev külastab meid kõiki vaid kord nädalas. Lille haldjas pidi hommikul edasi minema. Hüvasti, Paula! Hüvasti, väike lillehaldjas! Ja nii asuski haldjapiiga koos päikesega jälle teele. Peagi jõudis ta sammaldunud puude vahele, mille tüvedel ja okstel rippusid vikerkaare värvi õitega orhideed. Orhideed olid nii vallatud, et ei pannud tähelegi, et haldjas neid kõnetas. Nad tahtsid vaid tantsida. Esmaspäeva tuules oli lille haldjas juba morniks muutumas. Äkki kuulis ta puude lehtede vahelt unelaulu. See oli tihase emand, kes oma poegi magama laulis. Armas tihase emand! Tead sina öelda, kes on kõige kaunim lill maailmas? Linnuema vastas. Oi ei, kullake, ma olen küll kogu päeva ringi lennanud, kuid kõrgelt vaadates on nad kõik ühtmoodi ilusad. Aga siit 8 puud edasi elavad öökullid, ehk oskavad nemad sulle vastata. Lootus täis tormas haldjapiiga nüüd otse joones öökullipuude juurde, kuid seal ei olnud kedagi kodus. Tühjade kätega hakkas ta tihedast metsast välja liikuma. Kaugel eemal paistis talle justkui tuttav külake. Metsaservale jõudes uppus ta äkki hele sinisesse pehmesse merre. See oli sinilillede meri. Haldjas paitas siniseid lilli õnnelikult, arvates, et lõpuks ometi jõudis ta õielisteni, kes on kaunimad maailmas. Ta küsis, kus elaksite teie kõige meelsamini? Ah, sosistasid sinililled. Meile meeldib siin metsaserval. Siin on varakevadel kõige soojem. Siin saame oma kaunite siniste kübarate sümfoonia saatel end soojendada ja kõik möödujad on meie ootamatust ilust lummatud. Väike haldjas ei suutnud uskuda, kui palju eneseimetlemist ja uhkustamist. Pisarad silmis oli ta valmis alla andma ja koju tagasi minema. Ja ta jooksiski kodu poole. Äkitselt avastas ta end erkkollase laasal, kus õitsesid pikkade sirgete jalgadega lilled. Nende õied olid kohevad, lehed pikad ja lõhestunud servadega
ja ometi nägid nad välja hoolitsetud. Need lilled tundusid, sel aasal tundusid nad nii õnnelikud. Õite kollane värv peegeldas sõprust, soojust ja hoolivust. Lillehaldes unustas oma pika teekonna ja tundis ennast ka õnnelikuna. Väike lill, ütles Haldes, mis su nimi on? Ma olen Võilill, vastas väike lill. Kus sa sooviksid elada? Ma sooviksin elada seal, kus on alati palju lapsi. Sooviksin elada teede servadel ja niitudel, linnas kitsastes teepragudes ja umbe kasvanud maamajade seinte ääres. Seal saaksin õhtul oma kollaste kiharatega pea toetada päeva päikesest üles kõetud palkseinale. Ma sooviksin teha õnnelikuks kõiki, kes mind märkavad, kes märkavad minu kollast kahupead. Võilill vakatas hetkeks ja lausus siis. Ma sooviksin olla esimene lill, mida lapsed kevadel korjavad oma emadele. Ja suvel, kui nad puhuvad minu õrnu seemnetutte õhku nagu hõõguvaid laternaid, võiksid nad mõelda oma armsatele lähedastele ja soovida neile kõike head. Ja ma hoiaksin nende soove tuules ja tormis. Lille Haldes naeratas rõõmsalt ja ütles. Väike Võilill, sa oled kõige erilisem ja kaunim lill. Sinu soovid täitugu. Sinu õied saagu olema kõikjal, kevadest sügiseni ja sind tuntagu armastatud laste lillena. Kollane.